Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Hadratal mukarramin, akhinal kiram, Kiai Ma'mun Hidayat bin Kiai Bakir, Pondok Pesantren Sumber Tombet Betokote, alladzi sami'na wa ata'na. Semulja Kiai Ra'i Jukenan alladzi sami'na wa ata'na, setejah para kiai, para guru ngaji, para habaib, para tokoh masyarakat, bini sepuh nang etisah Kak Dinto, tisah tengiten, wabil khusus deka kepala tisah-tisah tengiten, seka setejana abdina muljaaki terhormati. Hadirin sesami-sami mulja, seabdina muljaaki terhormati. Alhamdulillah, abdina ajunan esaat areh semangken manabi tak fitah insyaallah malam tanggal 11 deki daras bulan Ramadan 1440 petok Hijriah. Sore semangken abdina ajunan sateja mikdar sareng Allah Subhanahu wa taala hadir dekah majlis zikir, hadir dekah majlis ta'lim dalam keadaan sehat wal afiat, tor dalam keadaan puasa. Mangkana ya basaki bag semuh lok-lok. Tapi tenang, secemaki orang lebih kak dinto ampon apukah abdina ajunan seteja. Artena kepungaan orang apuasa kak dinto eng kicem-cem semangken kak dinto. Alhamdulillah, abdina ajunan sore are semangken hadir nang majlis zikir Allah Subhanahu wa taala. Atabu dalam Al-Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Ongku bedah dalam penciptaan langit dan bumi, ben dalam pergantian malam dan siang, terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berakal. Pasera seeka maksud orang-orang seakadun akal engki kak dinto alladzina yadhkuruna
yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar. Orang yang berakal semaksud alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Engki kak dinta sesenantiasa emun adikir dak kajunan epon Allah Subhanahu wa taala dalam mancingan dalam tojun otabah dalam alengkina dalam posisi asaren otabah dung tedungan ki furu abtina ajunan mangkat dari telembang sebang epon adera engki kak dinto termasuk qiyam Allah termasuk qiyam termasuk mancing karena ten kula yakin ajunan kak dinto adera kelaban posisi mancing karena kihat sehat. Kak dinto kabitong atikir ke Allah Subhanahu wa taala. Karena niat hadir dak ke majlis zikir, niat hadir dak ke majlis taklim. Lebih pas misalkan arang pak acara wa duaan ben kancana. Pas sambil arasanan sambil atunging rok celen kita depak jangan kemak munde guna saya ngisi nemu beli setia terima kasih nih gua iya deh munde pun kemak mun ngode atot ya bang aki munde dalam tinggi bahasa itu saya ngadem agak gitu tak ingki kan ni ka sambil adera sambil tunging buat duaan kita ada pak ceden ki guru bisa tak ingki kan mun tak keng sambil nur akumpulan majlis zikir majlis taklim ate pani kata kok karat kan pada ben keman gak disa mun pon abit tek keung seh pas teh positif karat gak dinto sing kena tak tajum ate kak dinto untuk emun adikir dekat Allah Subhanahu wa taala. Tak jian le anjan situ kena nyampit. Kan kok sebut hadir aktif melolo. Pun bergompolan tak gengpolan ate tak kok karat. Jadi kok make bu sibuk dak remai jaga aja. Make yolo yo dak remai jaga aja. Untuk bisa hadir dekat majlis koloman, majlis zikir, majlis taklim, sebina sareng kemak mun sumber betul. Alhamdulillah. Kak dinto cukan kabitong adikir dekat Allah Subhanahu wa taala. Tung mancing marebon. Dua wa qu'udan kak dinto dalam alengkina. Lah semangken panika abdina ajunan prapan alengki toju neng eka dinto musalla kak dinto dalam rangka adikir dekat Allah Subhanahu wa taala. Ki furuh ampun mau suratul Fatihah dipimpin sareng ramakmun terus aki sareng maos tasbih, tahmid, tahlil, istighfar juga dipimpin sareng semuljah kerak nikah dinto adikir dekat Allah Subhanahu wa taala. Cuma je reng semangken sagak dinto tandaitan. Mana bi hadir dekat majlis zikir kak dinto cukup raja. Sak biasaan kak dinto sebedeh neng epekeran ko susu kirlastaria. Bengki na bengki. Nah coba mana bi acara lain-lain seumpama
nging tunggingan. Iya ya. Harga sampai setiap corak turun lah Kak. Jarang anu penyakit datang boleh. Penyakit dari India. Yang kena dengan pasar, lain kok gini nggak pernah bersama orang ke harga sampai ya. Karena setiap banyak sampai si beres itu. Tak kerasa mana Nabi atunging bab dunia. Tapi mana Nabi adikir ke Allah Subhanahu wa taala sekejap saus katon abid abid. Karena kuda neraja, karena pacet kuda sareng setan, sobaja aktina ajunan setan jaga tintok tak aktif tak istiqomah dalam ngireng gombolan majlis dikir atau majlis taklim. Saya nomor telok yang kigak dinto dalam dung tedungan otabah tedung ampun ngideh ampun elang akal. Katipun apa abita akidung tedungan sarang asaren ampun ngideh elang akal. Mak pas kabitong adikir ka Allah Subhanahu wa taala. Manabi prapandung tedungan otomatis pikiran ki sadar. Tapi manabi ampun asaren pun ngideh elang akal mak pas kabitong adikir ka Allah. Nih kan kudu diperjelas. Manabi dung tedungan sebelum ngideh kak dinto seampun yang juraki sarang ulama sarang guru abdina ajunan saja mau istighfar selekor kali mau sholawat selekor kali lestari kak dinto mau surat al-ikhlas telo kali karena mau surat al-ikhlas telo kali kak dinto sami sarang ngatam aki 30 juz Al-Quran. Lastari kak dinto terus aki surat Al-Mudatain Al-Alaq sareng An-Nas kak disa. Baru lastari kak dinto terus aki kalaban ayat kursi pas maos doa sebelum tidur. Katipun apa? Menabi doa sebelum tidur ngireng. Katipun apa doa sebelum tidur? Seampun biasa ya cerening KTK gak bisa. Seampun ya cerening KTK nak TK hafal setujuna. Ben pajat yang malaki benak anak TK karena pajat elate didik sebenarnya untuk bisa istiqomah mau doa sebelum tidur. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Kalaban asmana ajunan ya Allah abdina epodi torjukenan kalaban asmana ajunan ya Allah abdina emate. Deti manabi ampun adikir manabi ampun lastareh mas doa sebelum asaren gak dintok asaren elang akal ngidena asaren gak dintok kabitong adikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Dekat dintok maksudnya. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Benker mikir bertafakkur tentang penciptaan langit dan bumi. Kita adenga ke atas masya Allah langit ya. Macam lebar kamu. Cek entar ke Lombok berde langit. Entar ke Jakarta yatasan pakun berde langit. Entar ke Malaysia merantau pakun berde langit. Mabar lebar kedua. Itu jeng benar palangir mikir dalam pikiran abdina ajunan saja. Di meton jeng langit yang kok mulai sepen, mulai lambat sejak lahir, sejak melak ngalat tali dunia. Tak teman ngatai lah eton jeng langit je raja dan marah.
mun pas pakai ker langit re manusia tada yang pas tepes ingat kertas ingat kepeng tetero na'udzubillah summa na'udzubillah min dekat dinto seeko cak ker mikir atas penciptaan langit terus epon ker mikir atas penciptaan bumi bumi beda penapaan bumi kak dinto beda gunung bumi kak dinto beda tase aing sok luas te pangkipon jana bumi kak dinto beda abtina ajunan seteja ancepon ilmu geografi ilmu alam bumi kak dinto bunter aja milana beda kemper sekocak bola bumi semangken pertanyaan nama Nabi abdina ajunan seteja manusia kak dinto beda etas bumi berarti kan soko kak dinto pak tepan soko itu bumi otomatis tak kira labu tapi pertanyaan nama Nabi bumi kak dinto apoter pas posisinya abdina ajunan seteja manusia kak dinto seetas bumi kak dinto posisi beda neng beneng bumi akan tong ke bumi minta dumpa Masya Allah, minta dumpa. Cek reng posisi manusia kak dinto perapan apa bumi posisi manusia beda bumi. Lain boleh menabi beda epeng hidup bumi. Perapan bumi kak itu apoter abdina ajunan sedaja beda dengan epeng hidup bumi. Minta teling, minta mireng. Mi pakun sotek tegak berdiri abdin ajunan sedaja. Teka dinta sekojak ker mikir kakuwasan Allah subhanahu wa ta'ala. Ternyata usud demi usud bumi kak dinto ejeptah sareng Allah subhanahu wa ta'ala mengandung yang namanya gaya gravitasi bumi. Manabi imatura aki kempanga gaya gravitasi bumi kak dinto magnet sami sareng magnet manabi bedah son bedah mike kak disa bedah bisa bunter iburin kak disa sekojak magnet coba pas pakok magnet sabe ebebe pakoh penyerengseng sukuni pah ocol kak dinto sepakoh mesteh nabeng ka magnet tak kir-kir ka lain nah apa napa karena magnet mengandung gravitasi nah cek magnet kisah nih sarang sifat bumi kak dinto narik ke benda-benda sebeda ning ke bumi kak dinto termasuk manusia ben lain-lain nah deti sanaos beda posisi abdina ajunan seteja kak dinto tarik ben bumi tetap tak jumpa seanya manusia makhluk lain nah kak dinto hewan gunung aing segera tak jumpa karena tarik sareng seekocak gaya gravitasi bumi kak dinto Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah sampurna hasil ciptaipun Allah subhanahu wa ta'ala seampun parengaki deka abdina ajunan sadaya Rabbana ma khalaqta hadza batila ya Allah ya Gusti abdina ma khalaqta hadza batila para pa ajunan nyipta sadaya kak dinto kalaban sia-sia tentu tidak tentu tidak seteja secepta Allah subhanahu wa ta'ala alam tor esen gak dinto kalaban fungsi masing-masing bedeh gunana bengse berpaku setan sekali jelas-jelas nyambih kecelakaan kamu manusia gak dinto fungsi manfaat nggak bisa kapasera kamu manusia sesoleh seta anda tak poron kuat kebal seengke setan tak mampu aku deh nyingla menghindar dari godaan setan
milana manabi manusah kak dinto mampu menghindar menyelamatkan diri dari godaan setan manusia kak dinto kemudian pangkat ada bian tengki sarang malaikat manabi malaikat tak kedua nafsu manabi manusia kedua nafsu bedeh potensi kemungkinan untuk anak maksiat dengan Allah Subhanahu wa taala lebet nafsu tapi manabi malaikat jarang tandi nafsu Pak Bu tak bisa maksiat ke Allah. Malaikat kak dinto ciptah dari nur dari cahaya tugas sakarokun alaksani kon pa kono Allah. Tak dinto malaikat. Tak kedua nafsu. Tapi manabi manusia kalau bernafsu tak ngangkui kalau bernafsu nyingna menghindar tak poron kekudaan setan maka manusia kak dinto kemudian pangkat sareng Allah Subhanahu wa taala lebihan sareng kemudian malaikat kak dinto manusia Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad terus lagi yang ki abid ibu kan para rabu sesami-sami mulja, seabtina mulja aki terhormati. Abtina ajunan hadir emosola kak dinto samangke. Kak dinto hadir malaikat Allah. Seposak neng emosola kak dinto sampai mengelepakkan kelembengah malaikat kak dinto asoson sampai depan ke langit sepaling bunda. Hadis sahih Bukhari Muslim. Bedah malaikat pansaponapan malaikat sepacet tugas kak dinto narima pakon dari Allah khusus untuk nyareh tineliti bergerilya acolon terus neng etas bumi gak dinto malaikat tineliti nyareh majlis dikir tor majlis taklim semaimud dekat Allah Subhanahu wa taala manabi ampun mangki malaikat majlis dikir Hei, nah, Pak Disaro, lawan di securuan deh jero, lawan pujuk curuan, sedikit semakin tore, kepuruh malaikat sehadir Pak, Bu, malaikat toron hadir, asarengih abdina ajunan sateja untuk sami-sami adikir ngaku-ngaki asmanah dan asman Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulai kelak gak desa malaikat hadir ning gak dinto. Asarangi abdina ajunan sateja untuk ngaku-ngaki dan asman Allah Subhanahu wa taala. Obus koloman malaikat ongke alapor dekat Allah ya Allah kusteh badah kusteh abdina mangki eti satengiten sesepoe sarang kirai semangkin perapaan badah majelis zikir ya Allah eta di Pak Soy tuan rumah Pak Soy ya Allah badah majelis zikir saat zikir ngaku-ngaki mucik adat asmana ajunan ya Allah. Pas apa saya tentang boleh gila dengan Allah. Aduh, ya Allah, anyu onda ajunan. Apa esenah doana? Apa pamintana kasengko? Tak dintoh kuste nyuun pamasuk aki dek sarkana ajunan. Seumpama swarga papaceng katang keburis adikir ki kuruci de mana kira? Ya Allah.
Kak dinto pakun muji asmana ajunan ya Allah. Pakun ngaku ngaki asmana ajunan ya Allah. Pas terus apa boleh saya bentah mayu. Ya Allah ka malaikat. Saya bentah Gusti kak ditujukeun terus pesalamet teh dari ancaman apoi narakan ajunan saya pun ilmuan. Saumpama neraka je papadceung ketang gebuleh. Saadikir ki buru je deuk remah rakera. Pakun kak dinto. Nyuun perlindungan, nyuun rahmat ajunan Gusti. Supaya selamat dari ancaman apoi neraka ajunan. Oh, ya munda iya. Apa seepentah tang kebuleh saadikir muci ngaku ngaki dek kesengkok ekapulna saporana ben swarga ebegih dekah tang kebuleh ajia. Pas bade pole situng malaikat acungcung. Bade segelopai Gusti. Ah, iya apa? Kaento bade situng orang ngampung lebet tak sengaja. Mireng je bade majelis dikir perapaan adikir pas ngampung adikir ambu Gusti. Keng gak dinto ahli maksiat ka ajunan. Bae saya ora jukan gak dinto. Cek keng karo ngampung ambu. Ka majelis dikir, padahal kak dinto ahli maksiat dek ajunan. Maka Allah pas adebu iya pada sepora bensengkok karena ngaule berokana majelis dikir selain semuci ngaku-ngaki dekah sengkok. Masya Allah, subhanallah, ongkurajah berokana majelis dikir kak dinto. Ongkurajah berokana majelis dikir. Kor ongku pak khusyuk dalam ate. Ongku abek kak dinto aromasah raja tusah. Bon ongku aromasah atas sejah rahmatipun Allah subhanahu. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu la yaq'udu qaumun alladzina yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffathumul malaikah wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah. Tak ada selebih pantas parengaki dak kasih tung kaum dak kasih tung kelompok sadikir dak Allah subhanahu wa ta'ala illa haffathumul malaikah. Toron malaikat mengelilingi majlis dikir dia pada arang-sarang adikir dak Allah subhanahu wa ta'ala. Nyampung ben hadis segala. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Ben etot tak rahmat Allah. Deka majlis dikir deka kebulan Allah seperapaan adikir deka Allah subhanahu. Etot tak kebelas na epon Allah subhanahu wa ta'ala. Mun pon Allah belas kasih sayang deka abdina ajunan sateja ampun. Ngetop pon tadi oleh setenggian. Sering abdina ajunan sateja gak dinto coma pun ngambri kebelas na epon Allah. Pun pasal yang puagi ibadah do tak sebanding pun paparing nikmat ipun Allah. Ampun dia punga piaki pun apa ilmu nak bo kam tak karo kun setetes di air laut. Cuma saya rahmat ipun Allah subhanahu wa ta'ala. Kebelasna ipun Allah subhanahu wa ta'ala. Kadin cuma saya lah neng majlis dikir model semangken gak dinto kebelasan Allah rahmatipun Allah itu tak ada keabdin ajunan saja. Amin ya rabbal alamin. Wa nazalat alaihimus sakinah. Ben petoron ketentraman, ketenangan di dalam hati kan. Tenang tak tenang, adikir ke Allah.
celep tak celep ate manabi adzikir ka Allah. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Cuma hanya dengan berzikir kepada Allah yang bisa dapat menenangkan hati. Manabi bak serbek seguni andi masalah seguni seumpama parapan atau karben bini tak akorben bini seumpama bini parapan ngeronyam seumpama masalah seguni erajai ben bini seumpama tiba dzikir ke Allah. Astagfirullahaladzim toju cek mancing karena toju gak itu bagian daripada meredam amarah. Pas terus akhir beristighfar, astagfirullahaladzim, istighfar deh. Wa dzakarahumullahu fi man indahu. Ben Allah Subhanahu wa taala put nyebut abang ga aki dekah kebulas adzikir dekah Allah fi man indahu dekah malaikat sebedeh neng samping Allah guys. Ega abang ga aki arwah Musleh bin Ismail arwah aktif roh. Ega tungging ke malaikat serang aktif roh. Arwah pun beda kompolan hadir menolong. Arwah Jubri bin Rukin roh, arwah saben sake roh, ngan pelengan keng eja aja hadir ke majelis dikir. Arwah Rahmakmun roh, songkan saben keng eja aja ben Rahmakmun untuk nyepoeh majelis dikir. Paparing tetinan lampan dari abana. Ega bangga aki abdina ajunan seteja sareng Allah dekah malaikat Allah. Milana Bapak hadirin para ibu setejenah ngireng ketiyaki abdina ajunan seteja untuk bisa hadir dekah majelis dikir gak dinto supaya abdina ajunan seteja pagi dengan ampun peleman dekah ajunan ipun Allah Subhanahu wa ta'ala manabi ampun etempeng amal bagus ben amal coba abdina ajunan seteja tak dinto lebih berat dekah tempengan amal bagus abdina ajunan seteja. Amin ya rabbal alamin. Sedikit demi sedikit akhirnya jadi bukit elong-bolong adzikir deki terawian sebelum adzan isya mangkat ke masjid mangkat ke musholla niat salat berjemaah niat salat sunat tarawih berwitir niat atadarus elong-polong aman-aman bagus kan. Akhir beren ke amal bagus daripada ke amal coba. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat simurjaki Allah Subhanahu wa taala. Sakak dintoh pemator repeten kaula. Orang terlebihna menabi bedah deresah kak dintoh semata-mata paparing dari Allah Subhanahu wa taala. Menabi bedah kalerona kak dintoh semata-mata karena kaputuna abad tibi. Seterbatas ilmu kak dintoh sesukuni ilmu kak dintoh. Cuma oleh teteh dari Allah Subhanahu wa taala. Balighu anni walau ayah. Mada pambaan apa-apa siri sengkok sekalipun cuma ayat. Dalam rangka kak dinto abdina depak jauh dari pasien dekah dinto tempat untuk supaya bisa berbagi ilmu, berbagi pengetahuan semata-mata untuk muji tornakungaki idat ipon Allah Subhanahu wa taala kengkan ngamri teroliyah ridon Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terakhir abdinah mesenah tak langkung pagi tak langkung bu sholat teh jaga aki cek tinggal aki
Solat cek tina aki bilebi solat nang awal waktuna. Karena pada tabu afdalu a'mal sholati fi awwali waqtiha. Kelakuan amal sepaling afdal sepaling utama yang kita itu as-salat nang awal waktuna. Jadi mana bi ampun aden pas langsung mundur wudu. Manabi ki sibuk ben kelakuan sabak kelu cerke Cina, sabak kelu pacollah, sabak kelu sadeen mangkat ke jeding asalen asa seceh ngahalak wudu untuk wudu pas mangkat ke masjid salat berjamaah. Karena salat gak dinto anggap aki penting. Jak anggap aki sepenting as-salat. Manabi salat gak dinto yang kepenting. Begitu adan abdina ajunan langsung ngale dari kalaku enak paleman masuk ke jeding asa soceh untuk wudu mangkat ke masjid. Nah, itu manabi salat penting. Tapi manabi ibadik sepenting as-salat. Nah, panik kasih buje. Sepenting as-salat panik. Kalau 2:15 artinya 16 menit lagi ampun adan asar. Ki asar dan ki mangkat ke jeding. Teng pon ngatek aki Allah Akbar. Acem pon seadan kurang 5 menit. Bener bapak. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di masjid. Bahaya tak bahaya? Lepas ni kemun sepenting as-salat. Tiada sepenting as-salat. Subuh makira para matua are sepenting as-salat. Benih salat penting. Awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yaumal qiyamah as-salat. Lu kelluna saya hisab sareng Allah Subhanahu wa taala dekat seorang hambanya neng pagi areh tina kiamat yang kika itu as-salat bab salat. Itu jagang matenggang dia mendeng pasian. Maski ajunan ahli sedekah seumpama. Maski ajunan ahli abentoh seumpama. Cek wak ma'awak dan deng Malaysia. Mun salat acara kelacir. Karena as-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Mun pon salat agak itu acara kelacir, salat ampun tak gena, tak pate kaurus, berarti amal-amal selain tos-tos keluh jangan malaikat kaki. Salat keluh yo urus ben sengkok, nak maju. Tanggal sekian, hari sekian, dak masuk punah, cek, ben malaikat Allah. Tinggi buka buku amal lah, tak ring aku tu, cek kalau setengah beton, catat ben malaikat nilai mirah. Ada sekian, jam sekian sholat duhur dak ramah. Kalau berang pas apa jam, ya cek boleh masuk ke kategori sepenting as-salat. Kalau 2:15, itu les boleh malaikat mira boleh. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Jadi yang sepenting as-salat. Ini salat penting. Nah, milana Abdinah pesen dekah tantretan si pada dekat dinto ngiring ketiaki baru salat. Cek enteng aki. Salah kepanika, salah dek nikah, laksanaki salat nang awal waktuna. Salat gak dinto penting, cek sampai andi panggelian, andi pikiran sepenting as-salat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Sagak dinto pamatur dipeten kaulah. Orang terlebih dah nyun sepor atas seteja kacang kolangan tor abdinah matur sekarang ke atas seteja pangisto epon ajunan seteja akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu wa fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi rizqal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut rahmatan indal maut maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa akhir kalamina biqawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah Gusti Pangeran abdina hadir dalam majlis zikir tur majlis taklim kak dinto. Abdina sateja si hadir saat sore semangkin kak dinto. Nyuuna kebelasna epon ajunan ya Allah. Supaya abdina sateja si hadir saat sore hari semangkin kak dinto. Bisa istiqomah alaksanaaki ibadah dan keajunan. Kokoh iman, kuat Islam. Ben akatiyaki dekat sateja perintah ajunan. Tor acawi dekat sateja larang epon ajunan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum. Paudi aki ate abdina sateja untuk bisa selalu emut adzikir dekat ajunan. Untuk selalu bisa istiqomah hadir dekat majlis zikir, majlis taklim. Saya senantiasa ngaku-ngaki dat asman ajunan termucik akuna ajunan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Aktina nyuon dekat ajunan. Pasalamat aki dan sepuluh dua abdina sampun badah di alam kubur. Paringih pun kepunan surga ajunan. Paringih pun kepunan surga ajunan. Sehingga alam kubur lekah tera cemper ke badanna. Alam kubur cemper tera karena hadir paringih pun kepunan surga ajunan. Ya Allah ya Rabb. Ya Allah ya Rabb. Paringih abdina selalu taufik rahmat ajunan tar hidayah ajunan. Sehingga abdina sateja si hadir saat sore hari semangkin ka dintu bisa andi kekuatan untuk bisa puasa menunaikan puasa dalam bulan Ramadan sebulan penting ka dintu. Ya Allah salat berjemaah nang masjid selama waktuna tak taubang. Ya Allah cukanan salat tarawih nang malam areh bulan puasa. Ya Allah cukanan ada terus mau mustabuna ajunan Al-Quran Karim leban kenging ridana ajunan. Ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Paringi dek abdina sateja si hadir saat ada semangkin umur si husnul khatimah. Umur si husnul khatimah. Sehingga nasrang ajunan abdina sateja si hadir saat ada semangkin kaparingan rahmat ajunan paki dengan alam kubur. Epalekah epatera epacemper epaling pun kepunan surga sareng ajunan. Tor saengkeun abdina si hadir saat ada semangkin ka dinto. Patapang kiaki pole Guste. Patapang kaki pole Guste. Paporong kaki pole Guste. Sareng sateja pangasempurnaan. Sareng sateja pangasempurna abdina paki nang surga ajunan. Kalaban kaparingan rahmat ajunan. Kalaban kaparingan ridwan ajunan. Ya Allah abdina ongkong kunyo onde ka ajunan. Abdina ongkong kunyo onde ka ajunan. Sehingga abdina dalam sateja gerak kuli enang tengka pula abdina sateja sahadir saat ada semangkin ka dintu.
Seteja tengka akhlak abdina seteja ngoleh ridhon ajuna terbedah ning ece dan ridhon ajuna birahmatika ya arhamar rahimin. Hada du'auna wa minkal ijabah. Istajib lana du'auna ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi hurmatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله